Hello, my lovelies. I am back for my trip. And we're getting into episode 5 of D&D and Friendship, the third chapter. Um, Pardon me if my eyes are swollen. I just finished me something no tea and I was crying like a fucking baby. Also, really quickly, I obviously usually typically you guys don't let me you guys don't watch me except for I think in the first episode you guys don't watch me watch the intro. I listen to the song on my own. But the new song, I'm assuming it's going to be our boy singing. I'm assuming we're going to get it in part 6. Probably going to get like a full stage of it. Can you guys let me know the name? I have not been on social media, so if it's already up there and uploaded, I'll probably see it after I'm done watching the episode. But we're going to just kind of jump right in. I know that the boys are going to pick their final partners today. Do I have thoughts and theories? Yes. So, as you guys know, first and foremost, let me say, like, I don't want to see anybody arguing in the comments. Not that you guys do, you guys are pretty great, over like what you wanted, like what the outcome of this episode might be, because like at the end of the day, we should support them and their decision, right? It's not our decision to make, it's their decision to make. But also at the same time, I on this channel here for me, I just support them all together. So if they choose to be on their own and choose to not pick a final partner, I'm like 100% like down for it. If they choose to have a partner, I'm down for it, regardless of who that partner may be. Do I have predictions? Possibly, yes. I do think we are going to get at least one ship from this season, and if we do get the ship that I think, which I will tell you guys in a moment, I'll be like, okay, bet. Like I assume. If we do not get the ship that a lot of people have been wanting to see, again, like let's just support the boys in all their decision making. They know what's best for them, especially since usually typically with these kind of partnerships that they're long term for at least a good moment, right? And I prefer them to be comfortable, because the more comfortable they are and the more energy they feel, the better the series that they might be in will be, alongside any other work that they may do. And so let them choose for themselves. It is their life. Again, we have no say. We're not entitled to anything. But anyways, getting into the series itself and the partnerships, I predict that we're gonna have at least a couple of the boys not pick partners, just because there's been, in my opinion, there are some that um haven't made a connection or wanting to wait, don't want to rush the decision, and then there's some that I think age wise they should like hold back on that end. So we shall see. I do think we're going to get more of that than normal this season for partnerships. The only, not the only, but if we do get partnerships, I, in my opinion, I feel like North and Otto are going to be a ship at the end of this. They'll probably more than likely choose each other. Well, it's really up to Otto's decision. I think North has been pretty adamant from day one that he wants to be partnered with Otto. And so if he chooses to, that's the partnership I think we're gonna get. For Poon Copper or Copper FIFA, I have no idea. It's really, you know, um the decision I think that all three of them can make. I mean, we could be surprised, and it could be, a lot of, I feel like a lot of people have been kind of, in a way, bad mouthing Cooper and really just coming for him. And I'm just like, okay, first of all, why are we coming for him? Like, it's ridiculous. It's never that serious. And two, again, like I said at the very beginning, like this is something that's gonna prolong their career, right? This is a not an easy decision. This is an important decision in their life, and I rather them be comfortable and fully sure before we just jump into what everybody else wants of us, because again, it's their decision, their lives, their career. And so for him, we know he has been kind of wanting to know both boys, and that is the main concept of this show, is to find perfect chemistry for you, right? And kind of test the waters. That's the main purpose of the show. So he's been actually doing exactly what he should be doing. And so we shall see who he picks, or if they end up going nobody out of the three of them, and they all and decide,
you know what, let's not do this. Or we could be thrown a curveball and then the either Pun or FIFA are like, no, I'm gonna choose myself or I'm gonna choose someone else. Um, Same thing, kind of not the same thing, but for Rujin and Pachi, I think a lot of people have been like myself. I thought they were kind of already going to be an official pairing, but obviously we have seen that that's not necessarily the case. They were thrown back in this season, and really it's just for them to make sure if the chemistry is right for them, or to see if chemistry is right in any other regards. Pachi has made it kind of clear that he wants to be, or not, excuse me, Rujin, that he has chosen Pachi, and Pachi has been kind of wanting to get to know the other boys here at DMD Friendship, but also kind of be sure of himself. And for me, if we don't get this, if we don't get that chip, I'm like, okay, again, Pachi's very young. They're both young, and so I just feel like if they're not feeling it, they're not feeling it. You know what I mean? Or if they're not sure, take your time. Because 4 episodes, from what we've seen, it probably was longer for them, but it's still, I think they've only filmed for a week. That's not a long time to make a bigger decision on your career. Especially, you want to make sure that, like, you guys have the same mindset of how you want your career to go, right? And so, like, if he chooses to be him, on his own, as well, I think, like, that's something that's a good thing. It's not a bad thing. It doesn't mean that it won't change later on. I mean, we have seen it in season 2 with, or season 1, excuse me, with first one didn't decide, let me think about this, let me have more time, and of course then he later chose, and that ended up being a great decision, not only for him but for also Latte as well. And so Anton, but yeah, so I'm just like, it's not that serious. I feel like I kind of feel a prediction like we might get a curveball if we get another ship out of the series and it's not one that I just mentioned, because I think the main three that people have been talking about has been the triangle. Although I don't really call it a triangle, but that's just a really quickly easy way to say it. And then of course no plato, and then or although I guess that's technically considered a triangle as well. But anyways, and Pachi and Rujin, I would be gagged if any of the other boys partnered up. That's just me. All in all though, my baby Wave, I'm here to support. That is my little grandchild, my child that I'm just gonna put in my pocket, and I just want to see him grow. But yeah, without further ado, I know I've been rambling and we're gonna get straight into the episode, but I just kind of wanted to go on my predictions because sometimes you guys ask me. I also have a prediction, and I'll say it at the end depending on the episode, for Porsche, of what, not necessarily a prediction, but what I could see a possibility. I think I mentioned it in episode 4, but I never told you guys who I was thinking, because I wanted to see episode 5. So we're gonna go straight into episode 5 of DMD and Friendship, the 3rd chapter. I'm sorry if I was talking a lot and you guys are like, girl, shut up, watch the episode. Oh, I thought it was more like instead of a pond, I thought it was an actual lake. Cute. They're all out, as they rightfully should be. Who knows what time they got to go to bed? Like 3 a.m, the way these things film. Oh, that's right. My son, did you see how he picked up, how he woke up and Apache? They both sprung. I didn't even see Otto there. I only saw Dor. Welcome to the final day of choosing your partner. 5 minutes is not enough time to wash up, in my opinion. Let's just do nothing. Man eating match. Oh, did he fall in between?
Are they gonna go in pajamas? เขาตามมาตั้ง5 นาทีแล้วนะสปีดโอ้ let's go อะไรเนี่ย oh my god In glasses, come on, baby boo. I love it. It's them all coming in pajamas for me. Same though. Oh. I just woke up and you're talking about a mini challenge. I'd be like, can I just forego this mini challenge and go to sleep? So early. Ah, cute. Pete's like, míralo. Just look at him. Punter is like, they're half asleep. Look at Pete. Pete's like, uh-huh. Oh, telepathy. I would be like, y'all, I'm not even gonna try to play this game right now. Wave, my son. North. How can he look so handsome and he just woke up they said 5 minutes. Do you know how puffy I would look and dead? I would look like a fucking zombie, like a piece of garbage. Just like, no. The baby butt bread? Cute. I'd be like, I'm going to go sleep. I do one. Woo! He said cool, yeah. Yeah. Cute. Not eliminating them both. Oh, because they didn't do this? I would have been like, hold on here though. Not all of you made it to the next round. Bo. Cute. Badgie waited long too. He was just like, nah. Yeah, I know. What? Y2K? That? Is it that? Yeah. Oh, because people did 2 instead of 1. Not everyone will win this round. My babies! Okay, no, hold on really quickly. My 2 cutie patooties that I want to protect with all my heart. Okay. Oh, okay. So he can't see. They can't see. Okay, got it. Yeah. Oh. Come on. It's this one. No, we need to really give Bang props because for someone who didn't like know stuff beforehand, I want him to throw a curveball. I'm so hungry.
Michael. Oh, the Ratchaburi? Ratchaburi. I kind of want him to give me. Look. He's so cute. Steak. I was looking for the watch. I thought it was อา cup. กาศดีเนาะที่นี่ที่ต่างจังหวัดอะเนาะนี่ไงได้มาดินเนอร์แล้ว เป็นการดินเนอร์ครั้งที่ Breakfast. 2 ของเราไม่ใช่ดินเนอร์อยู่เลยก็เป็นชิปถามเนาะไปใช้ทางกันยังไงไม่ได้แบบไม่ได้มากินข้าวด้วยกันนานละก็พูดอยู่ว่าอยากมากินด้วยกันอีกแล้ว กินไหมกินอะไรอ่ะเอาอะไรโอเคกินนี่แหละไปก่อนแล้วกันเขาเปิดถึงไหมอ่ะถึงนี่แค่แค่แบบนี่อาจจะทำให้แบบทำตัวไม่ดีขนาดนั้นให้ฟังรู้สึกแบบนี้ก็เลยจะบอกว่าขอโทษจริงๆคือมันผิดที่นี่สับสนเองแหละนี่ไม่เป็นไรเลยจริงๆปังก็เริ่มถามตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองอ่ะแบบต้องการอะไรจริงๆใช่จริงๆก็ขอบคุณคอปเปอร์มากๆเหมือนกันนะที่แบบเข้ามาในรายการแนะนำให้แบบปังได้เจอกับคอปเปอร์อ่ะ This is so sweet. พอปังได้เปิดอกใจคุยกับคอปเปอร์หลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็ทำให้ปังแบบมีไฟขึ้นมาเลยอ่ะจริงเหรอขึ้นมาแบบไฟอะไรอ่ะไฟในการแบบจะแมทกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็คอปเปอร์ก็ได้ยินนะใช่ป่ะที่หลังจากนี้จะมีการเลือกพาร์ทเนอร์กันใช่ปังอยากจะบอกความรู้สึกจากใจจริงอ่ะว่าตั้งแต่วันแรกเลยปังอยากจะเลิกคอปเปอร์มาเป็นพาร์ทเนอร์ My heart. แต่จนถึงวันนี้ Oh, but ทบทวนแล้วก็มองย้อนกลับไปแล้วเหมือนตัวเองยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยซึ่งฟังสังเกตตัวเองได้เห็นตั้งแต่การแสดงคือคอปเปอร์บอกฟังตลอดเลยแต่ฟังแบบมันฟังแบบความรู้สึกแบบชอบอยู่กับตัวเองจนแบบต้องโฟกัสกับคนตรงหน้าให้มากขึ้นอะไรเงี้ยฟังรู้สึกขอบคุณคอปเปอร์มากกว่าการเป็นชีพครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฟังแบบได้ใกล้ชิดกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับคำว่าพาร์ทเนอร์จริงๆจังๆแต่มันอยากจะบอกคอปเปอร์ตรงนี้ว่าฟังยังไม่พร้อมที่จะเลือกพาร์ทเนอร์เลยก็ตั้งแต่แรกเลยคืออยากจะเลือกคอปเปอร์นั่นแหละแต่พอถึงตรงเนี้ยมันยังไม่พร้อมจริงๆอะไรเงี้ยขอบคุณนะปังวันที่ปังส่งจดหมายให้คอปเปอร์ไม่ดีใจมากไม่ได้ตั้งเพื่อเขิน oh, wait, before we get into this, now I feel like crying. But I love that. I love that Bung was very like honest. And I think I said this in episode 4 during the acting challenge. I think he's a fantastic actor. But I think sometimes Bung and what we've seen, which is why I like hug him, protect him. I think sometimes he gets like he lets his like worries and doubts about his choicing and whether it's acting or even his choicing of like how he speaks and stuff, which is, it makes sense. We all do, right? We all say, hell, I even say sometimes like, what am I saying right now, like when I'm babbling. He like overthinks things, and so it makes sense to me for him to be like, I don't know if I'm ready. And I felt like maybe he also felt a little bit pressured to find out, even though the
the whole we've heard P.5 and other seniors to them say, do not rush into this, do not pressure yourself, take your time. If you mess up, that's okay, try again. But I think like it's obviously easier said than done for some people, and some people can really take that to heart and be like, you know what, you're right. But until you're not ready, I don't think like it's not gonna click for you, or not that's not gonna click for you. It just takes time for some people, right? And I definitely think like I love that he's very open from jump. He was like yes, but also at the same time, like he said, he kind of, the fire started for him here, and I feel like we have seen this show has given us a change in Pun. I think he's a lot more comfortable. Like we can see in IRL and online and stuff like that. He's much more a little bit open and trying new things, and just like we get to see just a whole new side to him compared to from the very beginning. And I do think the show does help, and that's why I'm like, I love this conversation. Even though it could be awkward and like heavy for first thing in the morning, I do love that it's very open, very the communication is great, is what I'm saying, between the two. I really, really love that. I feel like is he gonna cry? Stop. ยังมีความรู้สึกดีๆต่อคอปเปอร์อยู่ตลอดเลยก็อยากเป็นเพื่อนกันให้นานที่สุดเหมือนกันนะปังถึงแม้เราอาจจะไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กันก็ไม่ต้องห่วงหรอกไปไหนเราก็อยู่ได้แหละเดี๋ยวซัพพอร์ตปังอยู่ปังก็จะรอดูเปอร์อยู่ I bet you Copper, from my understanding of at BOC, a lot of things went down for him there. I feel like him finding a friend, I'm a crier when I see someone cry, him finding a friend and someone he feels, like he said, found like self-worth in him, probably meant a lot to him. And probably another reason why he was also torn, because he was just like afraid to kind of let that go in a way, He said, "Stop crying, you're making me feel bad." He probably is like me, like once you open the floodgates, it's hard to like let it go. I was gonna say that, Otto. อะไรยังไงสิวันนี้แต่งเต็มนะก็นิดนึงเอาไว้ว่าเผื่อมีคนไม่เลือกแล้วจะเสียดาย He's so sulky. He's so sulky. I love it. They so be making this shit seem like a reality dating show. I saw a wild comment on a TikTok saying that North thought this was Love Island. I could not stop laughing. This is not as messy as Love Island at all, by any means at all. มั่นใจปะลังเลอยู่ไหมตอนนี้ตอนนี้โตก็มั่นใจขึ้นมากแล้ว Otto here really looks like Namping. Like really looks like Namping. ออโต้จะเลือกใครอะไรยังไงอะ
ว่าไม่สำคัญหรอกแต่แค่รู้สึกว่าคือถ้าออโต้แบบมีอะไรที่มันไม่สบายใจหรือว่าคิดมากหนักใจอะไรเงี้ยก็สามารถปรึกษานี่ได้นะคืออย่างน้อยก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้เป็นผู้รับฟังที่ดีได้แล้วก็จริงๆอยากบอกว่าไม่อยากให้ออโต้กดดันตัวเองมากเกินเพราะว่าที่ผ่านมาออโต้ทำดีมากจริงๆ Oh my god. Immediate. That would make me cry. If I was him, I'd be like a fucking baby. I'm already in a sensitive and emotional state, y'all. เราก็ไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียดนะที่ผ่านมาเราก็ทำดีมากแล้วก็ดีใจมากที่แบบได้ร่วมงานกับน้องคุยอะไรกันสองคนน่ะ Too pretty to what? เป็นไงพี่ก็ดี Too pretty for a job. Oh my god, I want that shirt. คุยใจเลยตอนเนี้ยไม่พี่ก็แค่มีได้คุยออโต้นิดหน่อยก็เลยมาเห็นคุยกันอยู่ก็เลยมาถามดูคุยได้คุยได้ไม่อะไรคุยนี่ไหมหรือว่าจะไปคุยอะไรนี่ตรงนู้นก็ได้โอเค I'd be like, yeah, can I stay in the shade? โอเคป้าไล่อยู่ละ Give him the sunglasses. I fucking love it. I love it. He's like, I fucking live. I love it so much. แล้วเป็นไงบ้างเมื่อคืนสนุกปะสนุกนะก็ I want this shirt. Y'all tell me where I get this shirt. อาหารก็อร่อย The hell is that? อยู่กับหมอเป็นไงบ้างก็ดีก็คุยกันแบบก็สนุกดีอันนี้ออโต้ถอดแว่นได้ปะได้ที่อยากเห็นสายตาได้สิก็จริงๆที่พี่อยากคุยออโต้ก็เรื่องเป็นเรื่องของวันนี้แหละว่าวันนี้เราก็ต้องเลือกคู่แล้วพี่ก็รู้สึกว่าออโต้ก็มีแบบสิ่งเดียวกันที่พี่ I was not expecting him to say that. พี่คงเลือกออโต้แหละเลยแค่อยากรู้ว่าแบบออโต้คิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับโต้พี่ภูก็เป็นคนที่แบบทั้งร้องทั้งเต้นเก่งเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยโต้ก็รู้สึกว่าแบบที่อยากร่วมงานกับพี่ภูหรือว่าสนใจพี่ภูก็เพราะตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันก็ชอบหรือว่าทำในสิ่งเดียวกันได้อะไรเงี้ยก็เลยสนใจก็เลยลองแบบอยากลองทำความรู้จักอยากคุยโต้ก็คิดว่าโต้ก็ค่อนข้างแบบมี choice ที่ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นใช่ก็จริงๆในรายการเนี่ยพี่ก็แบบตอนนี้พี่ก็ไม่ได้มองใครเลยอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าณตรงเนี้ยในรายการเนี่ยพี่ก็เลือกออโต้แค่ในรายการนี้หรอแล้วถ้ามีข้างนอกล่ะมันก็ยังไม่แน่ไงพี่ก็ยัง Why he mentioned that? Y'all saw episode 4. Y'all know what I'm thinking. I'm saying the flavor was there. That's a choice if he wants to come back into series and partnerships. I mean, he's already been in series, but I mean partnerships. That's his choice. Y'all know who I'm talking about? I'm not even going to state it because I know people, the minute I say it, people might say some bullshit that we're not on this page. Because I love him. Not on this page. I'm just saying the flavor was there. And for Otto to say that, we gonna be peeping, right? Y'all with me? Y'all lovelies with me? We peeping? I'm gonna keep an eye on the house of Domundi. Not that I ever leave there anyways. ก็เลือกออโต้แค่รายการนี้หรอแล้วถ้ามีข้างนอกล่ะมันก็ยังไม่แน่ไงพี่ก็ยังไม่รู้แต่ว่าณตรงนี้ไงนะตอนนี้ที่แบบเราได้ทำหลายๆอย่างร่วมกัน I mean, it could not be that, but that's where
Necio. He's Necio. He's Necio. I love him. I love him. สบายใจจังเลยอ่ะ Bull. ดูชิวเนาะ No, he just looks it. That's a front. ขอเวลาที่เหลือ That's why he's passing by. มานั่งคิดนั่งอะไรอีกสักนิดหน่อย เอาที่ออโต้ทำงานด้วยแล้วสบายใจเดี๋ยวอยู่ด้วยแล้วสบายใจก็พออ้าวเมื่อกี้น้องเดินไปบอกว่าไปหาเวฟอะข้างบนอะเวฟไม่อยู่ข้างบนเหรอข้างบนเหรอลงมาเมื่อกี้มาเอาช็อกโกแลตอ้าวโอเคยังจะสงสัยก็ถามดูไปเล่นเปื่อยโอ้พี่น็อต yeah My child. ทำอะไรคนเดียวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรครับน้องเวนแล้วอะไรเมื่อกี้มีคนบอกพี่หาผมอะไรก็ใช่เรียกหาไม่ใช่หรอเราอ่ะผมรู้ว่าพี่ไม่พอใจใช่ไหมล่ะไม่พอใจอะไรน้องเวฟครับเรื่องแบบนี้ No wave cup. I love it. ไม่งั้นไม่มานั่งเฝ้านั่งหน่อยตรงนี้หรอกอาการมันแบบว่ามันชิวๆเว้ยน้องโตกันแล้วเว้ย Shut up. ต้องเคารพการตัดสินใจของผู้อื่นดีกว่า That's true. พี่กลัวใช่ไหมล่ะกลัวอะไรกลัวใช่ไหมล่ะกลัวเรื่องกลัวเรื่องกลัวใช่ไหมล่ะที่เดินมาเห็นอะไรนั่นแหละอะไรบอกมาหาเว้ยคิดว่าพี่อย่าเข้าใจที่หล่อสุดแล้วชื่อจริงนะจริงเอฟอ่ะเอฟ Wait, what? จริงเข้าใจพี่หล่อสุดแล้วชื่อผมดิจริงนะจริงเอฟอ่ะไม่เอฟ He's 100%. หล่อสุดแล้วแล้วถ้าแบบเทียบกันเวฟกับน็อตไหนรอกันอันนี้น่าจะเวฟกว่าจริงเออันนี้เออันนี้ชัวร์เลยอันนี้เอแน่นอนไม่เนี่ยเช้าวันเนี่ยเดินออกไปสูดอากาศด้านนอกไว้พี่อาจจะยังทำไมมันอากาศมันไม่ดีตรงนั้นไม่มันดีอากาศหนาวช่วงนี้หนาวเกินเป็นผมแล้วผมเดินไปแล้วไปทำเลยเดินเข้าไปนั่งตรงกลางเป็นวีรบุรุษแบบไม่สนเลยอ่ะเฮ้ยแล้วทำไงต่อพอสมมติว่าพอเดินไปนั่งข้างไอ้แทรกกลางแล้วปุ๊บเขาพูดออกมาเลยคำแรกคือคุยอะไรกันครับทำไมต้องมาคุยกัน2 คนผมไม่พอใจนะครับดีคุณเล่นพี่เอาจริงๆเดินไปขั้นกลางแล้วพี่ก็ดึงม่านแบบว่าม่านที่พี่ชอบดึงอะดึงไงรอบแรกที่พี่แบบไม่ปลื้มอะไม่แล้วรอบ2อะก็เนี่ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รอบ2ไงที่เวฟทำเนี้ยที่นั่งข้างกันนะอันนั้นเป็นไรถามเลยอันนั้นเป็นไรตอนไหนน้องเป็นไรทำไมถึงกุมหัวตอนที่เขาประกาศผลก็เริ่มรู้แล้วว่ามันแบบว่าไม่ใช่แนวเริ่มเจอทางแยกอะจะเตรียมใจก่อนหนีไปแล้วแบบว่าเราผมไม่ถูกใจเขาเฮ้ยอันนี้เศร้าปะนี่ไม่อะน้องเวฟชิวไม่เป็นไรนะเว้ยคือเรื่องแบบเนี้ยพี่ขอให้คำแนะนำเลยแนะนำว่าไม่เป็นไรหาไม่ได้ก็ไม่ตายอยู่ดีเราอยู่ได้เดี๋ยวเนาะรู้นี่แล้วมาเศร้าอะไรตรงนี้น่ะก่อนมีปะไม่มาคมจริงแล้วผมว่าในนี้ไม่มีใครอยากก่อนมีจริงๆหรอกที่พูดกันนะไม่มีใครอยากก่อนจริงหรอกเราไม่อยากก่อนไหมก็ไม่ได้อยากก่อนหรอกแต่ก็ไม่อันนี้แต่ก็อยากก่อนเศร้านะอันเนี้ยออกแนวเศร้าอันเนี้ยคือไม่เศร้าเลยอ่ะมันเป็นยังไงคือรักข้างเดียวหรอหรือว่าอะไรยังไงใช่ One-sided love is wild. คนที่ใช่อ่ะพี่มันไม่ต้องพยายามจริงว่ะคนที่ใช่ไหม Really quickly before we got into it, I fucking love those two. I know a lot of people wanted to see that pairing. I do think they have great chemistry, but you know who they remind me of? A little bit. They kind of remind me of Ooh and Poor.
Does anybody else see that? Like they have like a really good repertoire and like I love that they're comforting each other, but they have it in a funnier dynamic way. In comparison to like the crying tears that I had in part 2 between Poor and Ooh, but that also had much different details to it. But that's who they kind of remind me of a little bit. But also like I can see where people were coming from, and the chemistry is obviously, they do have really good chemistry, but that's who they give me. They give me a little bit of ooh and poor, which I kind of like. I love and enjoy. I love their cheekiness with each other and the like goofiness of them. I love it. เป็นไงบ้างครับมักเน่โอเคดี The Mac, not our baby. เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างแบบที่ผ่านมามันก็มีบางมิชชั่นที่แบบก็เฟลบ้างแหละแต่ว่าเอารู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีพี่แต่ว่าชอบมิชชั่นร้องเพลงนะที่ Agreed แล้วได้ชนะก็ร้องผมดีก็ร้องกัน Not sing with me ถ้ามีโอกาสรู้เรื่องผมนะอยากร้องด้วยกันเหมือนกัน I would love to hear them sing together รู้สึกว่าอยากพัฒนาแบบสกิลอื่นด้วยแบบมิชชั่นอื่นเนี้ยแบบดีขึ้นก็ดีการแสดงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณคิดว่าไงวันนี้เลือกพาร์ทได้ยังก็คิดว่าคุยก็น่าจะเลือกได้แล้วนะแต่สปอยไหมไม่สปอยรอก็จริงๆชอบพีทนะแบบความมีแพชชั่นความตั้งใจไม่รู้สิแค่พีทอาจจะยังเด็กก็แบบอยากให้ใช้เวลามากขึ้นกว่านี้แบบยังไม่ต้องรีบใช่นี่รู้สึกว่าแบบคือจริงๆตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกแบบไม่ได้คิดแบบ Yeah, he said that from the beginning รู้สึกว่ามันก็ดีที่แบบเป็นแบบนี้รู้สึกว่าก็ต้องหาประสบการณ์เพิ่มใช่แต่อันนี้มันก็ครั้งแรกจริงใช่แต่จริงๆมันก็ดีที่มีรายการเฟรนชิพเพราะเราก็อยู่เจน5เดียวกันนะจะได้สนิทกันมากขึ้นด้วยรู้จักกันมากขึ้น He gives me so much Jimmy On, but everyone's got parents up in this company แบบเจอกันบ่อยแหละจริงก็จริงก็นี่แหละผมว่ามันก็ดีแล้วแบบลองหาประสบการณ์เพิ่มก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องนี้เฮ้ยเห็นตูนมาแต่ชาติไหนแล้วเป็นไงอ่ะวันนี้ก็คุยกับเรามาเป็นไงบ้างคุยพี่ออนก็ดีโอเคก็แบบได้พูดอะไรในใจหลายอย่างพูดอะไรอ่ะความรัก Poor พี่บอยไม่คุยกับใครบ้างเหรอไม่คุยทำไมยังไม่เจอเป็นคนไม่คุยก่อนเข้าครับก่อนมันเล่นจริงจังเลยว่าก่อนเข้ารายการอ่ะแล้วพี่แบบมาอยู่ก่อนใช่ไหมพี่ก็รู้สึกว่าเจน3เจน4อ่ะมันแบบว่าสนิทกันมากเลยแต่ว่าแบบเจน5เหมือนแบบพี่ยังไม่ได้มีซีรีส์อะไรอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ได้สนิทกับใครเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่ในเนี้ยก็รู้สึกว่าสนิทกับทุกคนจริงๆรู้สึกว่าเจน5มันก็รักกันในรูปแบบของเจน5ก็รู้สึกว่ามันน่าก็ดีใจอยู่ดีที่มา Not them cheating มันมีเยอะมาดูดิอันนี้แต่นี่รู้สึกว่าแบบเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนแบบน่ารักดีแบบคุยกับทุกคนได้เลยแล้วใครน่ารักที่สุดThe way he dropped that shit หมอกเลยแหละอูโน่ครับใครน่ารักที่สุดผมไหมน่ารักเขาน่ารักสุดเลยผมน่ารักสุดแล้วน่ารักจังเลยใครอะครับน่ารักชิบปุ๊บเลยHis 안녕하세요 มาแจมด้วยครับมาเล่นใหม่ปะตรงนี้ไม่แต่คุมเครือต้องกอดตุ๊กตาหมีนะแต่มานั่งด้วยจริงเปล่านี่ไงกอดเนี่ยตุ๊กตาเดี๋ยวจะได้กอดใครหรือเปล่าจะกอดใครหรือเปล่าชัวร์หรือยังชัวร์แล้วไม่ It's crazy that they're saying that they're teddy bear gang ให้ลุ้นไงไม่บอกให้ลุ้นมีคนที่รู้สึกว่าถ้าไม่เลือกในปีนี้จะเสียดายปะผมว่าถ้าตอบตอนนี้มันก็ตอบยากอะพี่เพราะแบบถ้าเราเลือกตอนนี้ในอนาคตเราอาจจะพลาดเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่แบบมองรออนาคตใช่ไหมก็ใช่ด้วยรู้สึกว่าแบบ
ดูไปก่อนแบบถ้ารีบไปมันอาจจะไม่ได้ดีไปมีเวลาอีกพี่เชื่ออย่างหนึ่งนะว่าแบบว่าบางทีถ้าเกิดพี่จะไม่เล่นในวันเนี้ยพี่อาจจะขอบคุณตัวเองก็ได้นะในแบบว่าปีหน้าเวลาเจอคนที่รู้สึกว่าคนนี้เราไม่อยากพลาดแล้วปีนี้มันอาจจะแบบเรายังไม่รู้เลยว่าเรารู้สึกยังไงเข้าใจมันก็พูดถูกอย่าไปซีเรียสเลยไปเป็นเรื่องของอนาคตอย่าไปซีเรียสกินซีเรียสไม่ได้ซีเราจริงๆแบบแค่มารายการมันก็แบบได้ประสบการณ์ดีแล้วนะเจอแบบพี่ๆหลายๆคนก็แบบได้ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ด้วยมันก็แฮปปี้แล้วอ่ะจริงรีเวิร์สเลยครับรีเวิร์สมาก็รีเวิร์สเก่าครับไม่มีว่ะเรียนไม่ได้ N9 ครับไม่แต่อยากรู้ว่าชอบ acting กันไหมเพราะสุดท้ายดูมันดีมันคือแบบ acting ซีรีส์เยอะเล่นมันถ้ามีเลขซ้ำลงได้ไหมแต่ว่าลงได้แบบนั้นแล้วก็ acting จริงๆอยากมาทำอยู่แล้วก็เลยมาเข้าแล้วพอมาทำก็สนุกดีรู้สึกว่าหน้าแบบน่าแบบน่าอะไรใหม่ใช่น่าเรียนรู้บรรยากาศมันสนุกด้วยเนาะหมายถึงว่ามันก็ดูยากแต่ว่าทุกคนทำให้มันสนุกแล้วได้คิดในใจแต่ละคนแบบคิดว่าเลือกใครไหมchoose ใครเล่นหนีแล้วเนี่ยคนเรื่องมองไปเรื่อยกอดคนมันอุ่นกว่านะไม่หรอกพี่ว่ามันแบบของพี่มันเวลามันน้อยไปที่จะตัดสินใจSee, that's what I think. I think that a week isn't really like enough time for the boys, so it kind of makes sense. ถ้าไม่ได้ก็อยากกอดคนมากกว่ามีใครที่อยากกอดวะเนี่ยก็ความลับไงP asking that question is wild. I think never mind. มีคุยไว้ผมเองก็โอเคดีครับก็รอดูไม่สปอย I mean, I feel like that's a spoiler, at least for us. ใช่ถือว่าแบบได้มาแบบรู้จักกันเนี่ยหนูแล้วเหรอ Abrupt. แอบรู้สึกไงมาที่ไหนจริงๆมันก็รอบสองแล้วพี่Oh, this boat. The babies. Oof. The sound. ปีที่แล้วนะเครียดบ้างไหมไม่นะแต่อันนี้แต่อันเนี้ยน่าคิดอยู่แบบมันมีหลายโมเมนต์หลายความรู้สึกเลยที่เนี่ยแบบทั้งที่นอนทั้งอะไรที่นอนก็แบบโอ้โหพอมาอยู่ที่นี่อะอยู่แต่กับออโต้ไม่ได้คุยไม่ได้คุยไม่ค่อยได้คุยเลยสนใจมากอดหมีด้วยกันเปล่า I want to hug a teddy bear with it. อะไรกอดไปแล้วปีที่แล้ว I said no. มีเจอแล้วหรอมีแล้วใช่ไหมล่ะมีแล้วแล้วเนี่ยรู้สึกไงสบายใจกับคนเนี่ยสบายใจดีเนาะเดี๋ยวพี่ก็มีอะไรพาร์ทเนอร์ไงพาร์ทเนอร์ก็ต้องใช้เวลาเนาะของแบบเนี้ยเราทำงานเขาไปตลอดไม่ใช่ก็ชิวพูดยากว่ะกอดหมี Where's with this sad ass music? เชื่อไหมว่าในนี้ไม่มีใครอยากกอดหมีหรอกแต่ก็แอบแบบว่ากอดหมีด้วยกันเนี่ยแต่มันดังดีนะแบบที่แบบกอดกันเยอะๆกอดหมีเยอะๆตอนนั้นผมตอนปีที่แล้วมีแค่แบบผมกับพี่ดิวที่แบบได้กอดหมี2 คนมันเหงานะตอนนี้เขาก็ปีนี้อาจจะได้กอดคนเดียวเนี่ยใครกอดคนเดียวพี่นะไม่เชื่อใครจะไม่รู้อยากรู้อะสบายใจกับใครเนี่ยนี่ I love Wave so much. I love Wave because I love that he is going to 2 people. The 2 people he chose to speak with. I wasn't that was my face there because I was like, what? I was not expecting these 2 to pop up on my screen.
Honestly, I really thought he was gonna speak to Russian next. I thought that's what like was gonna be edited in, was them talking, but talking to people. สุดท้ายแล้ว I completely forgot. Yo, it's been a week. อ่ะ He's so cute. Pachi. ใจหายนี่เหรอเร็วเนาะเร็วมากต้องเลือกเราแล้วในใจเป็นไงในใจก็มีแล้วแล้วแบบดูจีนเป็นไงบ้างรู้ได้ไงยังไม่ได้บอกเลยว่าใครเอ้าก็แค่ถามไม่ใช่แบบโยน It was not random, but okay. Let's just go with, let's say that. มันต้องแบบมั่นใจแล้วแหละคือลังเลอยู่เหรอไม่ลังเลโอเคตอนแรกกับใครล่ะดีไม่รู้ไม่มีหรอมีดีแหละอัลฟา This is so พีทกับคอปเปอร์พีทกับเบคอปอะใช่ไม่คือพีทเขาก็คือเขายังเป็นเด็กอะใช่แต่ว่าแบบก็หลายๆอย่างแล้วคิดว่าสบายใจกับคนแบบไหนไม่รู้สิแค่แบบถ้าความรู้สึกมันบอกว่าสบายใจมันก็ really quickly, I'm sorry to like stop their conversation. Oh my god, they look so cute here. Okay, I like their vibes. They're cutesy. But after episode 4, the conversations, I don't know, I feel in it more in like friendship. But anyways, the reason I paused it, because I was like, did Patchy grow over episode 4 and 5? Because like, why he look different here? Like he looked growner here. Oh my god, he looks so cute, like a little teddy bear. I just want to give him a hug. Sorry. They're so awkwardly cute. คิดว่าวันนี้นี่คือแบบมั่นใจร้อยแล้วใช่ไหมตอนเลือกร้อยเย้ร้อยเหมือนกันแล้วใช่ไหมร้อยเฮ้เฮ้ยเอ้ากลับมาแล้วอ่ะเฮ้ย He's talking about ขอให้ตาได้ลองเล่นเต้นได้แบบแสดงในแบบที่แบบวางไว้เหมือนกัน cute. ที่คุยกันก็ชอบร้องชอบเต้นก็อยากให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเหมือนกันไปด้วยอาจจะได้ทำด้วยกันI have. I see Mama. He wants to know what happened in the conversation. That's what he wants to know. I know it. พี่โพสผมซื้อเค้กมาฝากกับพี่ Oh. จริงครับผมซื้อมาจากคาเฟ่เลยนะครับดูมันผ่านอะไรมาเยอะเนาะน่าจะอากาศร้อนแหละครับผม I love that he's like always on Portia's side. Can we just protect this baby bean? He's so cute. Oh. Okay, sorry. Just cute aggression is so hard for me. What I was gonna say is obviously they're back, so the way FIFA got up, he's having conversation. I'm curious to see if any of the boys saw his red eyes, coppers, and were like, "What happened?" Like, you know what I mean? I'm curious. ผ่านมรสุมมาเยอะเหมือนกันครับกินปะกินเลยครับพี่ผมซื้อมาฝากพี่เลยนะเนี่ยไม่หรอไม่กินหรอผมพอดียังไม่หิวครับพี่ทำไมหรอ Is he gonna cry? Stop. Like what? Ah, it's like they're. Oh, it's his confidence. ใช่ผมทำไม่สำเร็จนะครับพี่ Not failed. He didn't fail. โอ้ยแต่ผมไม่เป็นไรนะแต่ผมแบบแค่แบบรู้สึก Portia's so cute. I think he ตัวผมด้วยแบบ put too much pressure on himself. หลายๆอย่างมันทำให้ปังแบบโตขึ้นแล้ว
จริงๆพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีแหละที่ปังมองว่ามันเป็นการเติบโตอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวอยู่ในวงการเนี้ยมันก็มีอะไรที่เราคาดหวังแล้วเราก็ต้องแบบอาจจะผิดหวังแล้วเราก็ต้องแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆไม่แน่นะแบบว่าปีหน้าหรือไม่กี่เดือนข้างหน้าปังอาจจะแบบได้เรียนรู้แล้วก็ได้เจอคนที่ใช่สำหรับปังจริงๆมากกว่าเนี้ยมากกว่าที่แบบเจอในวันนี้ก็ได้วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ปังรู้สึกอย่างนี้ใช่ครับพี่ Okay, but since this isn't, we're not getting pun copper, because does that mean Gems is still up? Does that, I'll say it again and so y'all can hear. Does that mean Gems is still an option? I'm just saying, get to know each other. That's all. I'm so stupid, don't listen to me, y'all. นั่งไหมพี่เดี๋ยวให้เจจินั่งเลยเป็นไงมาจากไหนเนี่ยมาคาปิบาร่าวะไปเจียมเลยดิ Nah, he's right there, y'all. He's right there. Why would Porsche do it like in front? I would lean back and be like, you know what I mean? Like, let's not talk about it. These boys, I love them. It's just so like. Damn, now you failed. He didn't fail. He just chose. Yeah, like no one's failing here. You're still getting to be part of the company. You're still getting to be part of like doing acting and prosper your career. Just because you didn't catch a partner doesn't mean anything. So I'm like, I wish they wouldn't use the term failed, but I know that's not like what they mean, of course. And I'm not like getting on them or anything. I'm just saying like the term, like it's all growth, you know what I mean? Like he said, like you don't know. Give yourself some time. I'm just saying, Gems is still up for grabs. Shut up. Now did he just say you're one of us? Yeah. That you're also showcasing yourself to like fans and to get to gain recognition. You know what I also really love? Bun's the only one that like says names, yeah. Because you sat down, it's your turn to talk and spill tea. Susu. This is so cute. I love these three. ครั้งที่แล้วไงที่เราบอกว่าให้เจน5เดี๋ยวเราช่วยกันสแกนเพราะว่าเราคือเจน5ใช่หมดเจน4เราคือเดี๋ยวเจน3ใช่เอามาให้สแกนเลยได้แบบว่าผ่านไม่ผ่านนี่หรอ They're so cute. I love these three. Come on, have this conversation because that's where it's obviously leading to. I would, it'd be gagged if Wave walked in here and to have a conversation because he's also having a conversation with all these people. ไปคุยกับฟีฟ่านะเป็นยังไงครับคุณธินภัทร Wait, does he really? อะไรทำไมมาตรงนี้ Why does he look older here? What the hell? นั่งเราคุยกับ Shut up. I can't wait these two. เราได้เจออะไรใหม่ๆซีซั่นใหม่เจอคนใหม่ๆรู้จักเพื่อนๆมากขึ้นแล้วเป็นไงเมื่อกี้คุยกับฟ้าปะว่าดีเลย I will say that I love that some of this generation is very direct, and I like that. And not everyone that we had some in the other generations, but I feel like this one has a lot more in the seasons.
Not check when the program airs. I fucking. พี่เคยบอกว่าพี่เลือกไม่ได้ด้วยเหรอเอาจริงไหมพี่ไม่รู้พี่จะเลือกใครเลยแบบแพทเป็นคนที่พี่อยู่ด้วยแล้วก็ทำงานด้วยพี่สบายใจแสดงว่ามั่นใจแล้วใช่ไหม He said you sure know. This man has been told you. พี่อะมั่นใจแล้วเราอะเลือกได้ยัง Yeah, that question should be directed towards you a little bit. He said he was. I know that. I read that in his mouth. They just took the sound out. Are we really gonna get them? Cause yay, cuties. ทุกคนได้ทำการเลือกพาร์ทเนอร์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ I know. I'm sorry. I know I keep pausing. You guys just want me to keep going. So you know how I said I didn't want to get like spoilers, and I didn't. I didn't get any spoilers. But like so on my Friday when I was going on my trip, and we were driving. I had grabbed my phone really quick to answer a message that I received, and a pop-up for the show came up with like the tag, and not even thinking, because I was on the train that we were going to get it Sunday, realizing too late that it was actually going to come on Friday, which is why I messaged everyone. I went to click on it and I saw 2 black shirts, and I was just like, and I went to look up and I was like, no. I was like, okay, but it made it seem like in the tag that they were partners, but like not in the tag, because there wasn't a tag for like the ship, but it just made it seem like it was like, it looked like a selfie, like 2 people. And so I was just like, so okay, we're getting 1 pair. And so then I was just like, oh no. And then my friend was like, I was telling my friend, I was like, I almost got a spoiler, blah blah blah. And she was like, because she's also watching and she's reacting to it, and she's like, oh, what'd you see? And I was like, I don't think I saw any outfits though. I was like, but I saw everyone wearing black. And so she had like pulled up, like, I guess in the preview they showed this scene, and she's like, girl, you know how many people are wearing black t-shirts? I was fucking dead. I was like, oh, you right. You right. จะมีเมสเสจส่วนตัวส่งให้กับแต่ละคนในเมสเสจนั้นจะบอกสถานที่แห่งหนึ่งในวิลล่าขอให้น้องๆที่ได้รับข้อความลุกขึ้นและเดินจากกองไฟไปยังจุดหมายนั้นณที่แห่งนั้นจะมีผลการเลือกพาร์ทเนอร์ของแต่ละคนรออยู่ครับ Oh, that's just sad because like obviously some people fucking ในระหว่างนี้ทุกคนสามารถใช้เวลาคุยกันได้อย่างเต็มที่แต่กรุณาอย่าเฉลยผลการเลือกพาร์ทเนอร์ของตัวเองครับ You're the best. I love. นี่เคยดูแบกิวป่ะสวัสดีครับผมอยู่ในป่าสวัสดีครับผมแบกิวไม่เหมือนนะเนี่ยของใคร Yo, that was quick. My pants are tight. My pants are tight. ของใครดีตั้งหนึ่งกางเกงของใครของผมได้เลยไม่ใช่ไปไหนเนี่ย He said, bye. อันนี้ไม่มุกแล้วใช่ไหมอันนี้ฉีกไปห้องน้ำไม่มายังเล่นไปเหมือนกันไม่จริงหรอไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าทีมงานเอาหมีไปวางไว้ให้แล้วให้รีบไปเลยอย่างนี้เดี๋ยวหมีตกน้ำ North. ไปกันทั้งคู่เลยอ่ะพี่ผมขยับเลยนะพี่เขาขยับขยับพี่กับกูดีกว่าไม่เอาจริงครับจริงครับรู้ว่าเป็นข้อความอะไรน่าจะส่งถึงไหนใจเย็นไม่ยอม Wait, what? I missed everything. Oh, it's because the how he spoke to the Maknya. Got it.
เราอยากแล้วไปเถอะครับเขาจะขยับมาหรือเราจะเข้าไปต้องอายสุดที่รักคนโห My beloved Popeye brother. My Popeye. Oh. Damn, that cut. Just click. Okay. The little like เป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะหนักใจครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกเราหรือเปล่า ถ้าแพทไม่เลือกริวในวันนี้ก็คงต้องกอดมีเหมือน he's like รอบที่แล้ว I hate. Oh no, not him carrying around the teddy bears. Oh, that makes me. Oh no, that. ใจ I was gonna be like. เราก็เจอกันทำงานเราก็เจอกันจะเบื่อไปเลย ถ้าพี่จะเบื่อพี่เบื่อไปนานแล้วป่ะกะทิ It's all like. เจอได้ทุกวัน Wait. พี่เบื่อไปนานแล้วป่ะกะทิเจอได้ทุกวัน Shut up, Ruth. I feel like Ruzin's a really good flirt, and Pachi's just like. You know who Pachi kind of also gives me vibes for? No, I'll keep it to myself because we'll see. It's still out for debate, but like little pieces sometimes. Because he's just like, what? What'd you say? And a little bit feisty at times. But yeah, he reminds me of someone. เลื่อนกันไปโดนเพื่อนที่มอล้อแน่พี่จะตอบเพื่อนว่าไง เราก็รอไปดิก็เรื่องจริงอ่ะ คิดว่าเราจะไหวไหม Oh, I love this conversation. ทำงานด้วยกัน เรียนก็เรียนด้วยกันทำงานก็ทำงานด้วยกันมันมีต้องสองหัวสองคนช่วยกันไปดิมันก็ผ่านได้อยู่แล้วสู้แบบพี่ป่ะล่ะ สู้พี่สู้เปล่า สู้ดิ จริงนะ ถ้าแพทสู้พี่จะไม่สู้ได้ไง ผมสู้อยู่แล้วผมก็รู้ว่าแบบมันก็ยังมีอะไรที่แบบผมยังไม่เก่ง แล้วก็แบบในอนาคตผมก็พยายามมากขึ้นให้แบบเราแบบทำได้ทุกอย่าง พี่ก็พยายามเหมือนกันแพทอะเก่งกว่าพี่ จริงพี่ พี่อะเดี๋ยวพี่จะวิ่งตามแพทแล้วก็จะตามแพทไปเรื่อยๆให้เราไปด้วยกันพร้อมกัน He's so good with words. นำใครใช่ไหม I love it. They're adorable. He's so sulky. It's so cute. พี่ดีตรงไหน ผมก็จะสู้ไปกับพี่นั่นแหละ เหมือนที่บอกซีซั่นที่แล้วว่าอาจจะได้เจอคนใหม่ๆหรืออาจจะวนกลับมาเจอใคร อย่าทิ้งพี่ไปมีพาร์ทเนอร์ก่อนละกัน They're cute. I don't care what anybody says. I find them adorable. เราผมได้ปะล่ะ But I feel like the growth is gonna surprise us. I feel like. I have a feeling. I don't know. I just have a feeling. I have a feeling. แน่นอนจริงๆพี่อะเชื่อในตัวแพทนะ Aww. ผมก็เชื่อพี่ Oh, the pinky rabbit. Cutie patooties. ใจเอ๋ Shut up. It's adorable. They're like. บอกไม่เรียกเลย
I find them awkwardly cute. ไม่รู้สึกตัดสินใจผิดเลยครับที่เรียกพี่ริวรู้สึกมั่นใจครับเพิ่งเข้าใจความรู้สึกของพี่ๆครับว่าต่อจากนี้ครับต้องฝากชีวิตไว้กับพาร์ทเนอร์ไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วต่อจากนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพี่ I was waiting for someone to say that. They'll take care of me. ฝากเนื้อ They're adorably awkward, and it's the cutest thing I've ever seen. Also, let's be honest, like doing this kind of shit in front of cameras, I would be so awkward because you can't be like. I feel like there's a part of you that couldn't be like. You have to worry, you know what I mean? ขอบคุณรายการเรียลลิตี้นี้มากครับที่ให้ริวได้มาคอนเฟิร์มกับแพทจี้แบบ 100% เต็มว่าแบบคนนี้แหละที่จะเดินกับผมหลังจากนี้ผมกับแพทก็ต้องพัฒนากันต่อไปครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ริวกับแพทด้วยนะครับ Mr. Fanboy หลังจากนี้ผมกับพี่ริวก็จะพยายามแบบในทุกๆเรื่องต่อไปนะครับจะทำให้เต็มที่แล้วก็อยากบอกกับทุกคนว่าตอนนี้แพทกับพี่ริวเป็นพาร์ทเนอร์กันจริงๆแล้วนะครับ Oh, I need to go online and see what the older generations are, because you know they've kind of been rooting for these two, and so like I can't wait to see what they say. Oh, they're so cute. I feel like he's so. Well, I mean, I have a feeling he's gonna get. Yeah, I was gonna say I have a feeling because he said so as well too, that he wasn't ready to choose anyone, and I don't think. No, if my baby cries, I'm gonna cry. Like, I don't want to see that shit. Oh my god, he looks so cute with a teddy bear. ตอนแรกฟังก็เหมือนจะไม่เป็นอะไรเลยครับแต่ก็พอฟังได้อ่านจดหมายเนี่ยปุ๊บแฟลชแบ็กมันทำให้ผมนึกถึงแบบเรื่องราวต่างๆแบบขึ้นมาในหัวเลยก็ไม่ว่าจะคำคอปเปอร์ที่เขียนไว้ซึ่งมันเป็นคำว่าปังเป็นเพื่อนสนิทของคอปเปอร์ซึ่งก่อนหน้านี้คอปเปอร์ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทที่ไทยปังเป็นคนต้นๆเลยที่เป็นเพื่อนสนิทของคอปเปอร์ That's gonna make me cry. รู้สึกตื่น Stop. เต้นครับผมแล้วก็รู้สึก That's why he wrote เป็ it. นมิตรภาพดีๆต่อคอปเปอร์อยู่ครับ No. ขอบคุณคอปเปอร์มากที่ทำให้ปังแบบมีไฟตอนแรกปังเหมือนแบบไม่คิดอะไรเลยกับรายการนี้อะไรครับเหมือนแบบพาร์ทเนอร์เราอาจจะจินตนาการไม่ออกว่าเราจะไปเอื้อมยังไงหรือเราจะเดินเข้าไปยังไงกับคำว่าพาร์ทเนอร์แต่จริงๆได้ลองสัมผัสแล้วครับ One of you lovelies told me that I would cry in this episode, and I was like, why would I cry? I see now. มันเป็นครั้งแรกมากๆที่แบบทำให้ปังได้เห็นมุมมองของคำว่าพาร์ทเนอร์โดยการ DMD Friendship ทำให้ปังรู้สึกฝึกอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นครับขอบคุณนะ He's so cute. มองย้อนกลับไปว่าเราอย่าคาดหวังเกินไปจนเกินไปแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับเพื่อนๆมากกว่าแบบแชร์เรื่องราวว่าเราไม่ได้ซักมิชชั่นเลยแต่คนในเจนคือแค่เราเห็นเพื่อนชนะเห็นเพื่อนยิ้มเราก็มีความสุขอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเจน 5มันเป็นเจนที่เอาจริงๆรักกันมากๆนะครับ Oh yeah, for sure. Oh, they really over here trying to crush our souls. แม่ Showing. ไม่ต้องเป็นห่วงปังนะครับปังเอนจอยมากๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงที่ถือว่าปัง Yeah, I was just gonna say he gained not just experience, but he gained. ปังยังไม่พร้อมที่จะมีพาร์ทเนอร์จริงๆครับ I feel like he gained a lot of friends and gained the ability to be a little bit. Damn, not them having a separate one for each guy. Do they get to take these home? They gave our baby 3. That's so cute. ก็เป็นไงบ้างก็
สบายใจกว่าที่คิดครับเพราะว่าเวลาเท่านี้มันยากมากสำหรับผมในการแบบว่าตัดสินใจว่าใครจะเป็นพาร์ทเนอร์ครับก็พอเลือกเสร็จก็รู้สึกสบายใจเลยโล่งเลยคือผมนึกถึงเพลงกี่ล้านดวงดาวของกี่หมื่นฟ้าแล้วผมก็รู้สึกว่าพาร์ทเนอร์ดาวอาจจะเป็นล้านดวงแต่ว่าสุดท้าย He's so แค่ cute. คนเดียวที่มาแบบแบกความฝัน I was saying that Pon gained the experience and kind of like จะเจอคนที่แบบเหมือนดาว open up himself a little bit. Portia's so ก็ cute. ถ้าใครอยากสมัครเป็นดาวของผมนะครับก็ติดต่อขึ้นได้ทางเลขาของผมเลยครับน้องพาร์ทเนอร์ตัวเล็กของผมตัวนี้มาสมัครกันเยอะๆนะครับก็ไม่อยากเป็นเหมยลี่แล้วโดนพี่ออกแถวทุกวันเลยอ้าว Oh, is that why they put 3 in here? ยังไงอะไรวะI'm weak. They said teddy bear gang. For real. That's crazy. But I love that they're putting them together. Why didn't they put Bun in there too, though? Like, to have him have his friends. ถ้าพูดตามตรงคือผมไม่ได้แบบหวังว่าจะมีแบบพาร์ทเนอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วจริงได้คุยกับหลายคนเลยแต่ว่าที่รู้สึกว่าแบบคุยแล้วรู้สึกคุยถูกคอแล้วแบบเข้าใจคือแบบพี่ฟีฟ่าเพราะว่าด้วยความที่แบบมีแพชชั่นแบบเรื่องร้องเพลงอะไรพวกนี้คล้ายกันคุยกันรู้เรื่องก็เลยคิดว่าพี่เขาก็เป็นแบบช้อยที่ดีช้อยนึงแต่ว่าคุยไปคุยมารู้สึกว่าแบบด้วยความที่เราเพิ่งเข้ามาในนี้เนาะผมอยากเก็บประสบการณ์แล้วแบบกรูมตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ก่อนอยากทำให้ตัวเองแบบ ready และพร้อมที่สุดสำหรับการมีพาร์ทเนอร์ครับตอนนี้ผมก็เลยอยู่กับน้องหมีไว้ก่อนน่ารักนะเนาะ My son! Yeah, why didn't they put Pun in here? ยังไงทำไมทำหน้าเศร้าอะไร Oh my god, if my son starts crying, I'm gonna like burst into tears. Or get upset in any way. Yeah, he's confused on why there's 3 people there probably. Oh, did he actually put... My baby. Or did he change his mind? Wait, which one did he end up doing? ไม่สะอื้นสดชื่นนะครับเอาจริงผมว่าถ้าจริงๆมันก็อยากมีนะครับแต่ก็ถ้ามันไม่คิดขนาดนั้นก็ผมก็ไม่ได้รีบผมก็อยากเจอคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วมันแฮปปี้จริงๆเพราะแต่ผมก็รู้สึกว่าผมมาครั้งเนี้ยผมก็เริ่มรู้แล้วว่าแบบคนแบบไหนที่ผมอยู่ด้วยแล้วสบายใจเขาเรียกว่าไงหน้าแกล้งพี่แบบขี้หงุดหงิดAnd easily เขาชอบแบบคนใช่ชอบคนน่ารักชอบคนพูดจาเพราะถึงจะไม่มีพาร์ทเนอร์แต่ก็ทำให้ผมรู้ว่าผมอยากได้พาร์ทเนอร์แบบไหนก็ของเราคนละตัวใช่ก็น่าใช่แล้ว That sentence is really giving that he is safe son. It's him being like cute and like but easily irritated. It's fucking wild. He wants to be a necio. I love it. I love it. Oh yeah, I'm definitely a Thea mommy for Wave. Like I just want to put him in my little pocket. He's so cute and protect him at all cost. That'd be wild because of the กับหมีก่อนหมีอุ่นจริงเรามันแก๊งไม่มีคู่ไงเลือกตัวเองรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันเนาะตามไม่ถึงอย่ามาหึงทีหลังนะไปถึงใครหรือเปล่าชอบแต่เราก็ไม่ได้เลือกเขานะเราเลือกตัวเองOh, maybe that's why, because they all chose themselves, and that's why they got the same room. What is the concept of this this building? Because I could have sworn I saw Japanese earlier, and now it's Hangul. So I'm just like,
which is fitting because is that a sign? Is that a sign, y'all? แต่พอเดินไปใช่ไหมครับก็แบบอ่ะไม่มีน้องหมีละแต่ก็ยังแอบกลัวเพราะว่ากลัวแบบทีมงานจะอยู่ดีเดินเอาหมีมาให้อย่างเงี้ยก็ยังคาดหวังว่าน้องฟีฟ่าจะเขียนชื่อผมลงไปในกล่องจดหมาย Take a little fucking look. ยังเยอะ Shut up. ยังครับอะไรนะครับเวลานานยังไม่ถึง That's why I was like, is it fitting because of the... They're so awkwardly cute. Stop. The smiley faces. I would call them the smiley couple. They're very, I forgot what this is called, but you know what I'm talking about. Like a nice smile. เขาก็เรื่องที่เหมือนกัน Oh, they had this conversation? Oh. จริงจริงจริงพูดเขาก็เรื่องที่เหมือนกัน I can't. อากาศร้อนเนาะ จริงหลังร้อนปะเนี่ยแบบลงหลังเต็มๆเลย จริงๆร้อนมากเลย I feel it. It's a... ช่วยไหม ไม่ต้อง I see it. I'm curious to see what series they'll be in. Oh. จะทำข้างในไหมล่ะถ้าร้อนอ่ะ ไม่เป็นไรอยู่นี้ไม่ได้เพราะด้านในคนเยอะอ้าวไม่อยากอยู่ได้โอเค This is... Everyone's awkward, but I think it's because of the camera, like... แล้วพี่ต้าเป็นคนในใจหรือยังครับหลักฐานก็ That's what I'm... In my opinion. ไม่มีครับ อ้าวเฮ้ยทำไมอะเราอะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในใจเขาอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวพี่เขินแป๊บนึง That time when I'm blushing. พี่เสียอาการ ตอบตามความจริง This is cute. หรือว่าจะให้คนตรงอื่นที่ไม่ใช่ข้างๆ เอาไว้ตรงนี้อะไรดีล่ะแล้วทำไมฟีฟ่าอยากเป็นพี่อะ ก็รู้สึกว่าพี่ทำให้พ่อสบายใจได้มากเวลาอยู่ด้วย The music they're using is very like... คอยดูแลคอยเทคแคร์เห็นแบบความตั้งใจของ Like uplifting, like ทำงานแบบทำภารกิจ climax. เลยรู้สึกว่าถ้าได้ทำงานด้วยกันได้ร่วมงานกันคงแบบไปได้ดีใช่ครับเขินนิดนึงห้ามเปล่า โอเคได้มั่นใจในกันและกันครับ Oh my god, his handwriting's so tiny. จะเดินมาไหม เขินอยู่ ตรงหน้า จะมีคนเดินมาหาพี่ฟีฟ่าหรือเปล่า ก็นั่งมองอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีคนเดินมา เดินมาเนี่ยเดินมาแล้วดีใจ It's official โอ้หนาวต่อยเมตร Stop it! อะไรแล้วก็จะเปลี่ยนไปก็ยินดีมากครับที่ได้พี่เป็นพาร์ทเนอร์คนแรกแล้วก็ผมก็จะเป็นคนเดียวที่ได้เป็นพาร์ทเนอร์ฟีฟ่าพี่จะคอยดูแลฟีฟ่าได้ดีและฟีฟ่าก็จะชอบนะครับดูแลกันและกันไปเราจะเทคแคร์น้องเราจะทำให้น้องมีความสุข Okay, so we have two pairings so far. So is my third one gonna actually happen? หายใจเข้าแล้วอย่ามองเยอะพี่เขิน These two are smiley. They're so cute. I ขอบคุณ can't. รายการดู DMD Friendship ก่อนเนาะว่าแบบถ้าไม่มีรายการนี้ผมก็คงไม่ได้รู้จักกับดูมันดีเจน5ไม่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนและก็ไม่ได้เพื่อนสนิทกับปังและถัดสมคงจะไม่ได้พาร์ทเนอร์ฟีฟ่าด้วยต้องขอบคุณรายการนี้จริงๆครับ If anyone comes for him, สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ bye. ถึงตอนนี้ก็ Bye. สนุกสับสน
Now people really saying, I hope it confuses you. I hope it stresses you out. The fact that it did all those marks, baby. So your wish came true. ทุกรสชาติแล้วครับหลังจากนี้ก็ฝากฟีฟ่ากับพี่คอปเปอร์ด้วยนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เอ็นดูด้วยนะครับขอบคุณครับ Cute. They're so awkwardly cute. I love it. I believe that this will happen wholeheartedly. If it doesn't, I'm gonna be fucking gagged. That looked like he was bleeding a little bit, like it looked almost like photoshopped in. I said what I said at the beginning. I feel that that's where it's gonna be. I also feel like because Otto said what he said when him and Pupa were having a conversation, and how Pupa was like right now, like he's not, I don't know, I feel like he still needs time as well. It makes sense. Oh, I was like, wait, what? Bye bye. Bye bye. That was... That's fucking rude. That's so rude. I was gonna be gagged because I was gonna be... That was a good, that was good entertainment, but also fucking rude. Domundi, what the fuck? I was like, I saw blue and I was like, oh, north, like I said. And then I saw blue, I was like, what? It's the bye-bye for me. Yo, that's awkward as shit. Why would they do that? That's so awkward. Also, why would y'all put him in this? ว่ากอดคนไม่รู้เขาหนีไปเราไปเมื่อไหร่ไงกอดหมีแล้วกอดได้ตลอด I was gonna say, why would you like put them in like the same area? นี่ครูได้หมีกับจดหมายจากนวัตโต้หลังจากนี้ครูก็คงได้หาได้แบบอาจจะจากเจอคนอื่นๆนอกจากที่ในเจนอะไรเงี้ยอาจจะลองศึกษาได้ใช้เวลากับคนอื่นดูบ้างก็น่าจะดีครับ Don't get it twisted. What I said earlier also doesn't mean like I like think that he needs a partner. I don't. I was just saying like I could see the flavor if it ever was to come out. ได้ acting ได้ร้องได้ฝึกถ่ายทำนู่นทำนี่ซึ่งแบบมันเป็นประโยชน์มากๆเลยคิดว่าครูก็คงจะพัฒนามันต่อไปครับเต็มที่กับมันก็ต้องขอบคุณค่ายที่ให้โอกาสครูได้มาอยู่ในจุดนี้ด้วยครับ ขอฝากครูไว้ด้วยนะคะ I'm also really happy that they, not that shit look like a proposal and shit. Nothing being on a bridge, but I like it's on nighttime rather than like dead of heat. ไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วอ่ะก็ได้เป็นศิลปินคู่ไงคือมันรอนานมากสักพักใหญ่เลยแหละก็คิดว่าน่าจะมีอะไรผิดพลาดเฮ้ยทีมงานสับขาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ครับก็รู้สึกดีครับที่มันถึงวันนี้สักทีแล้วก็แบบได้ตัดสินใจไปแล้วตามที่ตัวเองแบบคิดไว้รู้สึกดีมากดีใจมากที่แบบเจอคนที่คิดว่าจะไปด้วยกันได้ไกลครับก็จริงๆอ่ะขอบคุณออโต้นะที่
ว้ใจและเชื่อใจให้น็อตเป็นคนไปส่งออโต้ให้ถึงฝัน I will say out of all the pairings, these two give me like จะทำให้ฝันน็อตเป็นจริงเหมือนกัน I smile for all of them, but like tingles. Like, oh, cute. ก็อยากนะเพราะว่าออโต้ Not that the others two don't, but ชอบที่จะลองถ้าออโต้อยากเป็นอะน่าจะตามไปทุกที่เลย it's mostly because like North is very direct and has been from get go. ก็อยากให้ออโต้ We're rooting for him, you know. เราจะทำได้แล้วเราก็จะทำให้ได้จริงๆเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะออโต้แต่เราเปลี่ยนเพื่อออโต้เหมือนเคยคุยกันเรื่องความฝันไงนั่นแหละแล้วเขาก็เลยพูดว่าจะทำให้โตไปถึงความฝันโตก็เลยดีใจมากแบบถ้าน้องมีความฝันอะไรหรือว่า Snow, oh my god, stop. อะไรไว้อย่างเงี้ยโตก็จะทำให้มันเป็นจริงให้ได้เพื่อน้องเหมือนกันครับปัญญา That's so sweet also for him to say that. I think that's probably what Hus. It's so cute. Sorry. I do like that with these two I kind of really loved, I don't know, it's just like really willing, like I just really love North's character. Like, and I don't mean like, obviously I don't mean like he's playing a character. I mean like the type of person we have seen him to be. I really, really like it. And so the reason I think they give me tingles is because I've been rooting, and I already knew Otto from Project Alpha, and so like I was been rooting for him too as well, and I like that he wanted to kind of explore. But I feel like he, in this, from what we've seen, I'm sure there's way more footage that we have not seen from this series. But I feel like he was really just kind of exploring his options and stuff like that. And I think he's been hesitant because he also has been about certain things, because like they needed to have a more of a grasp and more of a conversation, which I didn't think they had time to until towards the end, of course. And so I really love that like North was kind of, any worries that Otto had, he kind of like helped him and ease those worries, is what I was trying to get at. And so these two give me tingles because of that, like the willingness to be like straightforward, but also like, I will help you get to what you want, you know what I mean? Like that trust and that confidence, but also that like the fire in him to be like, yeah, it's gonna happen, like we're gonna do this. And I really, really, really love it. I really love it, yo. Now coming out with the teddy bears, that's fucking wild. Shut up, not them teasing them. I'm weak. FIFA. I can't remember if we got to see them hang out like this afterwards in the last 2 seasons, but I kind of think it's cute. Yeah, I need to know what song this is gonna be. Oh my god, my baby, cutie patootie. The colors. ความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอให้พวกพี่ๆและทุกคนเห็นว่าพวกแกแบบ Oh my god, why is TT and like, why is TT crying? Not my baby. Also, I love it. I love it. Okay, hold on. ความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอให้พวกพี่ๆและทุกคน What is this content? พวกแกแบบจะคู่กันให้ได้อ่ะ My babies. Okay, sorry. Sorry. ความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอให้พวกพี่ๆและทุกคนเห็นว่าพวกแกแบบจะคู่กันให้ได้อ่ะ
อย่าลืมวันนี้ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าลืมโมเมนต์นะวันนี้ Oh my god, now so many of them crying. Stop. I can't. I'm assuming they like he gives a heartfelt message, but I think it like to also, you know, showcase. I really to take more than just the partnerships from this show, because I really feel like out of all the generations there is this energy about Gen 5, and you guys can let me know how you guys feel about it, but I really do feel like there is a very much an energy about this group that they all match well. This is why I said from in episode 1, like, I don't know who the pairings were going to be, because it could be anyone, because the chemistry between each other and this, like, I don't know, there's just a spark. There's an added oof to this generation. I don't know, there's something there. And so that's why I was like that. And so overall, I really enjoy like this series, besides obviously us getting the pairings and, you know, trying to figure out like, oh, who's gonna be with who, what's all this. On top of that, I really just love that we get to showcase these up and coming actors and singers, or, you know, dancers, artists, or, you know, models, whatever you want to call them, right? Entertainers. It gives us a chance to kind of get to know all of them a little bit better. Obviously, we're going to get more stuff later on. We'll probably get like vlogs and things of that nature. And then if there's a season 4, then we'll probably see maybe some of these will return. I'm not sure. But overall, I just enjoy this series a lot. And you guys know I always say the acting challenge one is my favorite episode, but I actually really enjoyed this one. And typically I'm not like, I like the pairing ones, but I like to see like the beating half of the series. I'm very excited to see this episode 6, to kind of see like what the stage concepts are that they gave to each boy, but also to see like this group song. I really want to check out this group song because I want to see who sings what part. I love that we got to see some of our season 2 boys here in the audience, but along with Tutor Yim was there, and so I'm just like, I wonder if we have another pairing, because it looked like we got most of our pairings from season, or not most of the pairings, but some of our boys from season 2. And I love that we have you know, the Tutor Yim Titipur family. I'm wondering if they're here to see their child. Did we shut up? Anyways, I really enjoyed that. I really enjoyed this episode. I had a feeling we were gonna get a lot more teddy bears than this episode than in the last one. And I do like, for the boys that chose themselves, I do like that this season they put them in the same room to kind of like have a conversation but have fun. Like I said, I really did see Pete picking himself, only because like I think he's still fresh and young and still kind of like needs to learn things and kind of get there. And so I'm curious to see what we're going to see more of him from time to come as well. Obviously with my son Wave, I was saying the same thing, like whatever he chooses I'm happy with, because I just adore him. The gag almost thinking that we were going to get Otopupa would have, girl, I was just not prepared. I was not ready, because I really thought, I was like, really? I really felt the North Otosi, especially after them doing the Kim Jita scene. I really like felt the energy. I feel like they can definitely, the more in tune they get, the better they will be. So that's why I was like, kind of like, wait, what? And then of course we're gonna see more of Pachi and Copper and FIFA. Copper and FIFA, I'm very curious what their role is here. It was giving me Boy Next World for some reason, just because of the time thing. And then for the last thing I'm gonna leave you guys is with, oh wait, hold on, before I get into that, Wupong, I now understand that like the reason he was alone with the teddy and not with the teddy bear group gang is because he didn't choose himself. He ended up choosing his best friend, which again, like, if y'all, I don't want to see any like, don't come in here crazy. Don't, please, because I support all 3 of them and I support them, and I actually very much agree with what he said. And I love that he was very direct, and I love how forward he was, and how he was like,
that he's using this opportunity to gain experience, but to have that fire and kind of know what he wants now. And I like that. So really quickly to answer that question and be my final thoughts, and let you guys know from the very beginning when I said Porsche, if we were to put him with another person in Domundi, I kind of, Tommy, think about it. That's all I'm gonna say. Just think about it. I could see it. I could see it. Go back and watch. Yeah, just I could see it. Is what I'm saying. I feel like they would match. Now I don't know if they've ever even like, besides in this show, if they've ever acknowledged each other, or like have talked. But I could see it. I could see it in my head. It'd be very interesting, that's for sure. Anyways, that's going to be it for my reaction to episode 5 of DMD Friendship. You guys let me know your thoughts and theories. I'm sorry for being so long-winded today. I talked a lot. Let me know which of the 3 pairings that we did get did you love the most? Like, are you intrigued by any others? If you could give the boys series concept, what would those concepts be for each boy, for each pairing? I'm kind of curious. And then I will see you guys in episode 6. If the song is out, will you guys let me know, or at least let me know what the name of the song is? And I will see you guys next week or on Friday for episode 6. I'm gonna try my hardest to film it on Friday. If I'm not, more than likely you will get it this weekend because I have nothing else going on. Hopefully. Anyways, that's gonna be it. I will see you in the next one. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.